Meujak ukeue san. Mam jaroe ka geureugam lom, putra geureugam jaroe. Hai bak jaroe ulôn nyoe malu. Bak jaroe ié. Leubeh mucok inan telah lewat. Mah aju saboh. Saboh reugam. Man geupeue madu, geupeue ié leubeh. Nyoe ié madu nyoe, ié keu lé bli. Madu nyoe lôn keuneuk boh bak babah ureuëng tukang upat. Sehingga makin ipeugah gob nikmat lazat trok u 2 malam. Nyan kalon ureuëng teuduek peugah gob. Buet nyang paleng mangat peugah gob. Nyang paleng sakét ikheun lé gob. Bubuet dum jok. Leumak mamé, ikheun lé gob kan. Hai, peue na kateupeue kah? Hana. Si pulan nyan keu kai peugöt rumoh barô lom. Muka lé bloe. Ha, teutap na tamah lé. Soe lé, pai cok péng, pai cok péng ka na gob cukup, cukup peugah. Geuteupeue sapeue that. Cukup peugah tanyoe meumojok gob memvonis orang. Apa kita nggak ada tanggung jawab nanti di akhirat? Nyan buet Iblih nyan. Ka, saboh. Buka ié leubeueng keu peue? Ié leubeueng nyoe lôn keuneuk boh bak muka aneuk yatim. Keupeue ka siliek bak muka aneuk yatim? Supaya mereka dipandang hina oleh orang lain. Dipandang jahat. Bubek galak ureuëng kalon. Nyan ka tapeugah bunoe. Lewat aneuk yatim kadang-kadang fuak irong bak muka pelam droe. Ipajoh dan, ipajoh hanjeuet tapi teutap irong. Mangat palak droe. Nyan beulewat keu meupeuroleh pahala. Man poh-poh lé mak, paki teungku aneuk yatim nyang paki nyang poh-poh lé mak. Teugantung poh nyan peue tujuan. Baik abeuet geupoh lé gurée, tanyong lom bak gurée nyan tujuan poh peue. Peue geupoh kareuna benci, peue geupoh geuzalimi jih nyang geuteurimong bala, barangkasoe jih. Ha, ya. Nyoe sangat hati-hati deungon ilôn na aneuk yatim deh. Badai, nyang tinggai seujalô. Bak dewan guru lôn peugah, "Oh neupoh nyoe kadang rôh lôn cuti piôh." Nyan niet neuh até untuk kareuna tasayang mangat mubah di meutuah nyan. Bèk dua kai. Kareuna aneuk maya hana soe terima. Hana soe jaga. Nyoe amanah Rasulullah. Maka jih ureuëng syiek meutuah, lôn peugah bahagia walaupun sebenarnya cit hai nyan beungoh. Kareuna neupeugah keu aneuk yatim meuka lôn jak. Beu hati-hati teungku, bèk neupoh kareuna niet neuh, kareuna keubencian, jangan, bèk. Nyoe aneuk miet nyang geupuwoe rumoh lé Nabi geukheun, kheun ya, kheun lôn ya, kheun. Maka beuna ayah aneuk manyak nyoe, walaupun kon yah kandong hana lé. Sang-sang lagèe mantong yah, teudawoe keudè, neubloe mi, peuet-peuet boh bungkôh droe keu aneuk, nam-nam boh bungkôh. Neupeuleubeh saboh bungkôh na aneuk yatim leubeh rumoh, keunoe geujak aneuk empat kacok baju. Kadang uroe nyan terakhir, terakhir. Nyan sabab geupeugah lé Nabi, "Salatlah kamu," dalam wasiat utama Nabi, "Salatlah kamu sebagai salat yang terakhir." Taseumayang gata lagèe seumayang keuneuk. Biasa meunyoe nyang terakhir akan bersahaja, mesra, rapi, gèt. Sabab terakhir. Kadang lé neujok mi nyang saboh bungkôh keu aneuk nyoe, bu saboh bungkôh. Meuninggai nyoe. Watèe meuninggai sedang berbuat baik. Maka aneuk meutuah nyoe jangan pernah menangis. Bèk pernah rhot ie mata kareuna deuk nyoe hanjeuet. Hanjeuet, pun beutôi hanjeuet. Meunyoe rhot ie mata aneuk yatim nyoe kareuna deuk, seumpat rhot ie titek ie mata jeuet neubumoe Allah, bala akan teurasa. Mandum. Maka meunyoe jeuet keupada aduen-aduen lôn nyang meutuah, bapak-bapak nyang geusinggah hareuta lé Allah, neupeuduli keu peundidikan aneuk miet nyoe. Han tateumé didik keudroe teuh bidang agama, neujok bak gurèe, neubiayai. Neujok bak lôn keudeh meunyo agam jeuet cit. Meunyo agam sabab hana mondok di nyoe. Tapi ibu, beukayém taduek niring awak nyoe di baju. Bui pajoh lagèe tayue pajoh. Ilôn lôn peuingat tapi, enti beulanja mak aneuk miet. Neubloe breueh nyang tanyoe pajoh. Neumasak siat beuselera lagèe lôn pajoh, bui pajoh lam lumayan. Karena nyoe biôk sagai teungku, buet peubuet nyang tanyoe peubuet, tanyoe tamita doi pahala ka tageubri lé Allah biôk. Nyang penting beurida. Bèk sithon tiga, meunyo keunoe ureueng Aceh daripada hana gèt na, na pat ser na lheueh teuh. Sithon tiga tasantuni aneuk yatim. Sayang aneuk miet nyoe sithon tiga sansai bajèe bu. Ai nyan, tanyoe cit na, gob meunan that. Tanyoe na bahasa meunan, teuga lheueh tanyoe. Peue sigoe bajèe bu aneuk miet nyoe, peue sithon tiga. Maka tapeugah bunoe, óh tawoe keudè, óh watèe uroe raya. Hai nyan na tapeubuet teungku, kon Jumat, kon jak peurunoe tanyoe nyoe. Peuingat, meunyoe untuk tasentuh pribadi tanyoe. Ka takeubah dum moto na nam boh sapo dum lam garasi. Untuk apa itu? Ha? Meunyoe aneuk yatim deuk sampai rumoh. Nam boh moto udép. Di umong nam sikhan munca sapo. Peue na tapajoh sigoe pajoh saboh watèe, sinalé tapajoh bu. Meunyo ka tapajoh saboh pingan, meunurot dokto han jeuet lé-lé, Pak. Nyan peunyakét nyang keunong meudoa, taboh, kureueng teuma lom. Bai pajoh lé awak nyoe. Ya. Lagèe na yah, hai banjara. Uroe raya hana teurasa hana yah. Mameugang hana teurasa hana yah. Ijak sikula hana teurasa hana ayah. Na bajèe, nyang geukheun lé Nabi, "Lôn hana ayah, ya Rasulullah. Lôn hana ayah, lôn neuk yah kah. Keu lôn ayah keuh. Ipak bunda keuh, nyan mak. Nyan kak keuh, dia ada Fatimah. Nyoe aduen keuh, nyoe meunoe Nabi geupeurunoe nyoe." Maka adalah tindakan nyata diperlukan. Jadi, óh tapeugah Maulid, uroe malam dan sebagainya, ada mauizah, ada pesan agama yang ingin kita petik. Ya, nyoe penting that. Walaupun lôn mubalek, kon hanya ka diundang, nyoe mangat that di dawa na amplop deuh. Bèk nyan mantong tok lam ulèe. Masing-masing mandum, lôn pun. Tapi apa yang bisa berubah? Setelah proses dakwah berlangsung, setelah proses tapajoh khauri berlangsung, ada apa hikmah daripada pengorbanan mereka? Prinsip meutuah ayah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, geupeugah lé Nabi nyang keudua, jaga lisan. Jaga lisan. Jaga lidah baik-baik. Karena ureueng dum binasa gara-gara lidah. Kheun keu gob tanpa tanggung jawab, tanpa seumike. Vonis gob hana tateupeue data-data dan sebagainya, ka tavonis gob. Karena brigade tu. Ingat, pada saat kita menghina orang lain, bisa jadi orang yang kita hina lebih mulia daripada kita yang menghina. Geupeuingat lé Allah dalam Quran. Jangan suka menghina. Ya. Nyan payah tajaga beugöt, tasabar, bèk mudah keu geugöt. Meunyo meunan toh lidah nyang gèt. Lisan yang baik adalah lisanan zakira, nyan ileumèe bak Nabi. Lisan yang senantiasa berzikir menyebut nama Allah Subhanahu wa Taala, ya. Malam-malam tertentu na zikir di masjid keumangat. Maghrib ka meudoa atau ya gohlom maghrib, "Ya Allah, neubri peusehat lôn. Malam nyoe na acara zikir," supaya lidah nyoe dukung dua singoh le di akhirat. Ya. Teungoh gob zikir, peuseunang tadeungoe zikir. Bèk macam-macam dum tadeungoe. Ai, peue zikir-zikir nyang raté-raté, meugeuteupeue dan macam. Ureueng teupeu tapeugah gob nyan teupeu meuraté. Meuteupeu dan nyang baca. Ka beutôi bèk baca nyan. Egen oh na keujak, ganyah geutem meuraté, gob meuraté geuubah. Peue ubat Nabi gurèe nyan? Peue ubat deungoe? Nyan keuh nyan han geutem meuratéb bu'e. Na meuratéb meusigoe beutôi ngon geutôp pingan geuwoe. La ilaha illallah. Geuwoe. Meudeungoe teuka meuratéb, peue ratéb ureueng geupeusalah meuratéb. Geupeusalah geuh nyan seubeunarnya. Peue kheun la ilaha illallah, illallah. Nyak deungoe bupai, bupai nyak teudoh gob hana gurèe. Tiga pernah gurèe cit. Keunong peunoh lé gurèe nyang meutuwah meunan geujak jeubak ureueng meunan gob. La ilaha, ka maté ha. Geupeunoh lé gurèe. Ha, meunyoe ka meunan kheun inoe sambông. Illallah. Na gurèe gob. Di ateueh langèt na langèt huköm Tuhan. Ya? Geupeugah lé Imam, geupeugah lé Syekh Ibrahim bin Adham, "Óh tangieng ureueng sang-sang bangai bak geutanyoe, beuya neuh bahwa gobnyan leubeh gèt ngon droeneuh nyang meunan geujikeue. Leubeh gèt gobnyan ngon lôn. Óh tangieng ureueng gasien, leubeh gèt gobnyan ngon lôn, nyang keu lé ureueng kaya. Di ureueng gasien, leubeh hebat gobnyan ngon lôn, ureueng kaya." Jadi hana masalah udép. Tangieng aneuk miet, meutuwah that keu aneuk, leubeh gèt droe ngon lôn. Aneuk miet, watèe tasura, watèe tasura lé gurèe meurumpok. Peue sabab gèt aneuk miet ngon geutanyoe? Di aneuk miet, masa-masa aneuk miet, apalagi di bawah kalam. Kalau na tulisan nyang negatif, belum ada takluk huköm. Gohlom na catatan nyang jelek bak malaikat. Di geutanyoe teungku, umu teuh ka manyak keulayi. Ka ateueh 70, makon ka hi manyak keulayi silop bak tuka taso. Ha kan? Meujan-jan tacrông ié lam kulah ngon aweue kon ngon cangkir. Ka tuha. Tapajoh bu, ka lheueh tikhan pingan tapajoh bu, baru di arah jaroe. Keulimah namiet dilatat arah jaroe tuwoe. Ban tuwoe muka barang manyak keulayi. Jak u keudè mè wai inong, teuwoe, tuwoe, tuwoe. Cok Honda neujak seumayang meuseujid, neukunci bak jaroe. 15 minèt mita neukunci. Pat ka peuduek neukunci lôn neujak meuseujid. Karai kamat tadi, neukunci bak jaroe, neupeuleumah lom. Pat ka peuleumah, pat ka peuduek neukunci. Neukunci nyang keunoe. Mulia that dia nyang banyak dia, dalam tuléh. Itu nyang keuneuk tuléh. Dengan demikian, tanyoe hana brok teuh keu gob. Nyang meunan. Nyoe maka geujaga that lidah. Maka lôn ulang sikeutik, lisan yang baik adalah lisanan zakira. Lisan yang senantiasa berzikir menyebut nama Allah Subhanahu wa Taala yang gèt-gèt. La ilaha illallah Muhammadun Nabi Allah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadun Habiballah. La ilaha illallah Muhammadun Najiyallah. La ilaha illallah Muhammadun Safiyallah. La ilaha illallah Muhammadun Khalilullah. La ilaha illallah Muhammadun Waliyallah. La ilaha illallah Muhammadun Aminullah. Ya, nyan nyang mulia lidah. Memberi nasihat. Ha, tahôi aneuk neuh, na lôn mak, jak seumayang neuh, nyang pakai lidah. Menyuruh yang baik. Melarang yang tidak baik, yang mungkar. Hai aneuk, bèk nyan, nyan salah bak agama. Nyan lidah ék tanggung jaweueb. Tapi meunyo lidah mupat kok, dia macam mana tanggung jaweueb? Ha? Nyang kana meutuléh teungku, uroe pulan, uroe pulan na tapeugah keu gob tanpa dasar. Meunyoe deungoe beungèh that-that dan malèe gob, aéb gob. Ha? Maka lheueh tuléh lé malaikat, han gadôh, singoh, ha, geuyue. Nampak buku. Hadza kitabuna yantiqu alaikum bil haqq. Geupeugah lé Allah. Iqra kitabak, baca kitab. Pane teumasok kitab nyan, nyang tanyoe, nyang tanyoe. Nyang taduek, nyang tadong, nyang tapeugah, nyang tapeubuet, ka geutuléh jih lé malaikat. Malaikat hana tugaih laén, nyang tuléh, tuléh sagai tugaih. Hana tugaih laén, hana meurangkap tugaih. Wa inna 'alaikum lahafizina kiraman katibin, ya'lamuna ma taf'alun. Kalimat yaf'aluna ma taf'alun yang menunjukkan ada berbagai objektivitas cara menulis malaikat atau penulisan malaikat. Ya'lamuna ma taf'alun. Nyang takeureuja, na takeureuja, geuteupeue, geuteupeue, baru geutuléh. Nyang mana? Kan geutuléh rekayasa. Ndak ada. Hana, hana teuma-teuma. Nyang deuh singoh di akhirat. Até geuteupeue teungku. Ha, dah hana sép peugah lé malaikat laén. Ha, kalau lagèe nyan jadi pengaruh-pengaruh dari juru tulis. Ha, masa malaikat kiraman katibin, Raqib Atid. Ha, jeuet geuhôi lé malaikat laén. Dekat, banyak laén. Nyang sinyan nyang lewat nyan ka hamé apalan teuga jih. Bang, bang, tuléh hana paih. Hana meunan malaikat. Nyang sijih, ha, masa kali malaikat teuga tu. Nyang sijih nyang lewat keu droen tu nyang bar. Nyan yakin ibadat. Apa keudeh? Mana na hamé apalan teuga. Nyan hana bak malaikat. Nyang bak geutanyoe na nyoe, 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 nan nyoe soe. Ah, nyan pinah ibu dia gantoe. Ah. Soe lé nyang bak geutanyoe soe, apui, ayo bu tu kan. Nyang meunyoe ka tuléh lom, bri buku. Pakon? Karena watèe ureueng nyan hana piléh nyoe. Rawa laén dah. Nyoe simalam beungoh bangai pun. Pane nyang meunan jih cara. Singoh dah meuleu-leu di akhirat. Igoe watèe geutimoh lé Allah, lé geutimoh geulhok lé singoh di akhirat. Tamtum geutakat. Bèk na keubancian keu dia manusia. Buang jauh-jauh. Peugleh, oh Allah mandum nyang na tatumpang langèt. Nyang kana kamoe dum. Ha, baik droe maupun lôn tuan. Lé, ilôn teungoh piké keudroe. Lé jaroe nyoe Allah, nyoe jaroe nyoe. Nyoe ni jaroe nyoe. Lé, ho, na lôn tunyok ni jaroe nyoe. Jaroe nyoe, lé teungoh Allah. Nyoe gaki nyoe, lé. Pendek kata, semua anggota jawari itu tanggung jawab, Pak. Tanggung jawab. Pakai teungoh Allah. Ya. Maka sagai-sagai bèk teukabu nyan. Bèk teukabu peue nyang peugah lé gurèe kon. Ha, ni na, ilôn nyang peugah, dak barang peue peugah, penting. Masa peugah kan, dua tambah dua, bukan peuet, teutap penting. Nyang peugah, nyang ngon lôn peugah, ha, nyang ngon jih peugah, penting. Dua tambah dua, peuet teungoh peugah lagi. Jih, nyan, jih, bereh. Nyang peugah, cit peuet. Cit nyan kan. Awai-awai meunan cit na nyang peuet teungoh jih, dua tambah dua. Pane nyang meunan ilèe. Nyan akai Abu Jahal tu, akai Abu Jahal. Abu Jahal, akai kandang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikheun bak Abu Thalib. Hai Abu Thalib, ilôn barô lôn patéh aneuk keumuen gata Nabi. Nyan Abu Jahal ijak rumoh Abu Thalib. Ha, kiban macam patéh. Nyang keuna patéh nyang ikheun rumoh gata sinan kan. Ha. Cit peuteubiet kayèe sibak lam batèe. Aneuk pun rayu bak Nabi. Kayèe peuteubiet lam batèe, pun na galak jih yue. Ipike jih mangat that peuteubiet kayèe lam batèe lagèe ureueng peuteubiet manok lam geureupoh. Nyang meunan utak Abu Jahal. Di Abu Thalib ka geungieng até Nabi Muhammad. Kiban na. Nya. Abu Jahal yue peuteubiet kayèe lam batèe. Tapeugah bak Allah, lôn pane hasé lôn teubiet kayèe. Peugah bak Allah. Kheun lé malaikat Jibril, nyang ka lheueh meutuléh jameun kon Muhammad. Kiban Abu Jahal, singoh kiban perjalanan, proses perjalanan kerasulan gata. Soe tahadapi, kiban cara tahadapi, kawai kana, tinggai tamohon bak Allah. Geumohon bak Allah, geupeugah lé Jibril, "Ah, Muhammad," geupeugah lé Allah, nyang geuyue tunyok, geuyue isyarah aneuk batèe. Isyarah jih Nabi aneuk batèe. Teuhah batèe dulu. Teuhah batèe. Ban teuhah batèe, meucunggok tu kayèe, syam, ini biar kayèe. Abu Jahal kata dah. Ikalon, ikalon. Ya. Ha. Jadi aneuk buah Abu Jahal, dia jumoh Abu Jahal kata. Abu Jahal jeuet keu jumoh mana kata. Abu Jahal jeuet keu jumoh. Ha, bèk, bèk dia kan buah. Gasa ba, ngobi ureueng keu istri dua keu jumoh. Nyang Abu Jahal jeuet. Keu leumo jeuet keu jumoh. Keu kaméng jeuet. Ah, keu keubeue jeuet. Nyang leumo nyang dua boh, dua boh saban jumoh. Jeuet keu. Keu aneuk bèk keu. Nyang toh aneuk droe lam lhèe nyan lé, ka geujak nyang lagak jumoh. Nyan han jeuet pakai nyan. Kan, mangka Abu Jahal bukan jeuet, nyan dum jahat jih, gak binatang jih. Leumo jeuet baju, soe baju Abu Jahal? Ha? Ikheun lé, ateueh jumoh Abu Jahal di aneuk buah kan cukai-cukai, mirah muka. Uma sambot balak that. Ha, muka beutôi tu. Ka selesai kai teubiet kai. Ka selesai. Ka batée Abu Talha, pakai ka dibeudôh di batée. Geukheun lé Abu Thalib, nyang kiban Abu Jahal? Gohlom batée. Gohlom. Pajan cit? Siyueb pulom that kai. Man ulée. Man ulée Abu Jahal nyang tapakai nyoe ureueng. Meunyoe jih pulom that baru batée. Bunoe bayu teubiet kai sibak dari batée. Ka lheueh teubiet, iyue pulom that. Mangkat jih keumainan jih nyan. Maka geumeudoa Nabi sallallahu alaihi wasallam, geuisyarah ateueh batée, ateueh batée bunoe teuhah batée dilôb ateueh kayèe, fak teungoh. Selesai. Nyang kiban, geukheun lé Abu Thalib. Ikheun lé Abu Thalib, lé Abu Jahal bak Abu Thalib. Memang kuakui aneuk keumuen gata. Ubena tukang sihé di Arab nyoe cit jih biasa. Nyang kaya. Mangkiban tacok referensi inan, rujukan inan bak bos Jahal nyan. Memang ka lheueh geucinta lé Allah lam Quran meunyoe jeunèh kafé tu. Kon tanyoe peugah. Peue peugah lé Allah dalam surah Al-Baqarah, Bismillahirrahmanirrahim. "Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Sesungguhnya orang-orang kafir itu, nyan toh kafé. Toh contoh kafé. Geupeugah lam tafsir, ka Abi Jahlin wa Abi Lahabin. Nyan contoh kafé. Sesungguhnya orang-orang kafir itu, toh, ka Abi Jahlin wa Abi Lahabin, seperti Abu Jahal dan Abu Lahab, mangkiban awaknyan, sawa'un 'alaihim, sama saja bagi mereka. A anzartahum, diberikan peringatan, am lam tunzirhum, atau tidak diberikan peringatan. La yu'minun, namun mereka tetap tidak beriman. Diberi bukti atau hana bukti, sama saja. Na contoh, hana contoh, sama saja. Mereka itu memang sudah kufur. Ilawan ketetapan Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan ureueng syiek meutuah nyang berbahagia, Allah Subhanahu wa Taala tetap geujaga hati geutanyoe dalam peutunyok Allah, lam hidayah Allah. Nyang keunyan sabe meudoa bèk keunoe-keunoe ibu, meulakèe cit bak Allah. Ya muqallibal qulub. Klik rot ie mata teungoh malam. Lakèe bak Allah, bak Allah lakèe. Sabbit qalbi. Nyang hana peue bagah-bagah ni. Beuhati-hati baca, bèk sampai meunyoe bagah-bagah that, makin bagah, makin bagah salah. Lom kheun kalbi. Sabbit qalbi. Belom tengok ka tua-tua, ya, dan tacok haluan, ya. Sabbit qalbi. Ya, berubah. Bèk sabbit kalbi. Kalbi, kalbun asèe. Ha, kai minta meudoa, hana wèh-wèh asèe tu. Ha. Sabbit qalbi, neubeuteutap até lôn, ya Allah. Ya muqallibal qulub, wahai zat yang mampu membolak-balikkan hati. Sabbit qalbi, neubeuteutap até lôn, ya Allah. Até apa? Ala dinika. Di ateueh agama Droeneuh, wa ala taatik, dan di ateueh ketaatan kepada Droeneuh. Tamah lom, ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinil Islam. Sabbit qalbi alal iman. Man kali tameudoa dalam Islam, payah tamah iman lom, Teungku Istri. Aneh hana payah tamah, meunyoe kana rukon Islam, keupeue na rukon iman? Ureueng mukmin pasti Islam. Ureueng Islam nanti mukmin. Ban beda lakèe. Tanya gob, Islam, Islam. Udah seumayang dia, jak droe nilai, hana masalah. Lôn dah pernah janji. Bagi ureueng Islam, penting Islam. Ya. Ka binasa Islam, geuteupeue dan beuringan-ringan. Ha, jadi Islam nyoe harus, iman nyoe harus nyata dalam realita kehidupan, dalam bentuk hukum budaya. Mangat deuh iman. Nah, meunan. Ha? Mangat deuh iman. Keu soe pun dak peuleumah iman, kon dak peuleumah-peuleumah bagoe, nyang tarasakan iman. Ya, jadi iman nyoe batin, tapi kita bisa merasakan. Na iman lam dada, bukan aja terasa. Nyang keu lagèe angén bukan? Ha, lagèe angén, angén na, taeu hana. Tapi cit terasa na angén. Terasa pada jam. Teungoh demi Honda, sang, sang, sang angén. Terasa na angén, taeu hana. Kelompok nyan peugah na angén mirah, nyan lagèe bak jarai kalon tu. Pai keu angén mirah, warna-warna itu peue awak nyan. Nyan angén mirah. Ya, geurok droeneuh. Ha, maka peutu tu warna mirah. Ha. Angén abstrak. Jadi, real jih bak bae. Real jih bak benda, bak benda laén. Iman juga demikian. Jadi, real jih pat iman, watèe Islam terjalankan dengan baik. Ha, lagèe uroe nyoe. Nyoe peurintah agama Allah. Dia. Ha, nyoe karena motivasi iman dia maka dia tinjau. Ha, yang terakhir, Ibu yang berbahagia. Yang terakhir wasiat Nabi, ya. Bunoe lôn ulang lagi bunoe, bèk tuwoe. Kadang ka tuwoe ngon peugah-peugah haba ngon inan. Wasiat Nabi yang pertama, "Usikum bis salah." Kan? Jadi, seumayang ngon menjaga kaum perempuan nyan bisa satu paket. Geupeuingat lé Nabi. Bèk tuwoe seumayang gata, bèk teuingat seumayang gata, dan jaga kaum perempuan. Karena ureueng perempuan leumo. Bèk sering tasakiti, bèk tazalimi. Ka. Yang kedua, kalau lôn peugah saya jaga lisan. Yang keulhèe, terakhir, tawakal hanya kepada Allah. Tawakal ala Allah. Tawakal kepada Allah. Nah, kan? Bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Meunyoe tawakal keu Allah, keu Allah ka beutôi, nyan geubantu lé Allah. Tapi tawakal pada setelah berusaha. Ibadah uroe malam, taseumayang na, tameuratéb na, tatuntut ileumèe na. Ya, kemudian ya, summa istaqamu. Takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bèk tawakal kepada selain Allah. Nyoe nyang meunan tanyoe hana geuteupeue lé Allah Subhanahu Wa Taala. Sabab tawakal kepada selain Allah. Hanya kepada Allah geutanyoe bertawakal. Dan hanya kepada Allah kita mohon pertolongan. Dan Allah nyang tanyoe seumah, hana nyang keudua. Bermula segala ujong. Ha, ni, ingat tu, tiap-tiap beuet-beuet. Ha, geupeurunoe tanyoe jih lé gurèe, keu meunan bahasa. Bermula segala puja itu, itu mua kepada Allah. Ya, meunan. Ya, nyang meunan geupeutahé. Jadi, mangat klop bak tanyoe. Ya. Gurèe seumeubeuet ka lagèe geupeurunoe tanyoe. Jadi, jeunèh pujoe nyan mandum buah kepada Allah. Pujoe Allah keu Allah, pujoe hamba keu Allah, pujoe hamba keu hamba, keu Allah iboh, karena manusia enggak layak dipuji. Nyang maksud meunoe kan? Hayeue that Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Nyan sama dengan tapujoe Allah. Keudeh woe maksudnya pujoe nyan, bukan? Soe peugah Nabi Muhammad? Allah. Berarti keu Allah tapujoe. Nyang keujeuet mandum pujoe nyan muwoe kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai penutup ceramah ulôn tuan bak uroe nyoe nyang ka neubi kesempatan lé droe nyoe, terutama gurèe-gurèe meutuah dan Bapak Ibu yang berbahagia. Yang terakhir lôn sampaikan adalah bahwa akhlak Nabi Muhammad nyoe geuakui gèt lé Allah. Gèt that. Kon ada peugah-peugah nyang meunan. Kon ada peugah-peugah lé gurèe nyang seumeubeuet. Kon ada peugah-peugah lé mubalek lam dakwah. Memang Allah peugah. Beu pané beuhe sidroe teungku, geujak cawe, geujak cawo-cawo, ata hana peugah lé Allah. Peue na yö geumeurama di akhirat. Di donya ka geuramah lé Allah, ha? Na dasar. Maka nanti kupeugah, gata mandum lam udép sebagai apapun gata, sebagai pemimpin individu, sebagai pemimpin keluarga, sebagai pemimpin masyarakat sosial yang banyak dan sebagainya, contoh cara berbuat bak Rasulullah. Meunyoe nyoe tamat, berhasil. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Nyan. Dan Nabi geutanyoe, nyoe bukti meusaboh bahwa Nabi nyan geuh that akhlak geuakui lé Allah, hana geubalah deungon keujahatan ngon keujahatan. Ya, ikoh-koh tuboh Saidina Hamzah. Soe nyang wali nyan? Icancang, pruet isok luwa. Sang nyang wali geutanyoe beungèh. Nyang hana beungéh lé gob, beungéh keu geutanyoe, ikheun hana darah. Peue hana darah kah? Adoe ayah iko-ko meunan. Lé ureueng inong kah? Pakon jih inong nyan iduek kah? Kah meunan mita kah? Geutanyoe hana reuncana talawan, ipeulawan lé gob, ikheun. Ah, nyan na, na jeuet ureueng-ureueng hana darah. Ipeunyanyai lé gob sampai jadi dia. Ha? I Nabi dikeue kalon, tuboh Saidina Hamzah teugeuleutak. Iplah lé Ikrimah aneuk Abu Jahal. Lam perang Uhud. Itong bela ayah maté lam perang Badar, Abu Jahal lam perang Badar maté. Lheueh jak sidroe ureueng inong, imé teungku sikin tajam, iplah. Lheueh kali diplah bunoe lé Ikrimah, ikoh-koh lé sidroe ureueng inong, inong Abu Sufyan bin Harb. Putra icok, jantong, hati, asoe pruet, asoe dalam, itu luwa, imamong, dikab, dikunyah, kemudian dibuang kembali. Ha? Ka meukoh-koh tuboh Hamzah. Watée ka selesai perang, geukalon manyét Hamzah lé Nabi. Nyan rhot ie mata luar biasa. Jadi, watée ka rhot ie mata nyan, kheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, engkau menangis?" "Ya, karena air mata itu adalah kasih sayang." Ka, selesai. Penaklukan kota Mekah terjadi kemudian, maka Ikrimah iplueng u Yordania, ikeuneuk nyebrang Yordania. Karena kaya, karena ka talo awak nyoe dulu, ka menang Rasulullah dan masyarakat Muslim. Watée iplueng ihôi lé inong, ihôi lé inong, "Bang, Ikrimah ho neujak?" Ikrimah aneuk Abu Jahal. Ikrimah nyan agam, kon inong. Ya, jadi Ikrimah nyan agam, walaupun kata jih musanna, muannas. Ikrimah nyan tanda muannas. Ka le nyang ka tanda muannas tapi agam. Contoh lôn bri lôn. Hanafiah nyan muannas, tapi ureueng agam. Ya, ha? Nur Baiti, Baiti. Ureueng inong, hana Baiti, hana Baiti ureueng agam. Ya, hana. Nonton deungon Abu Baiti, hana kan? Ya. Jadi ureueng syik nyang berbahagia, ka ihôi lé ureueng inong, "Ikrimah, abang nuwoe, ho neujak?" "Bèk dek, nyoe Muhammad ka meunang, pasti balas dendam." Nyoe peunutôp bahwa Nabi Muhammad geutanyoe, ha? Tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. "Ya lôn, hana peue, nuwoe ju. Lôn jak mè droeneuh ukeue Muhammad. Muhammad nyan geutanyoe ju bang. Untung hana ikheun hana sabagai droeneuh, ya kheun." Lakoe. Icok Abu Jahal lakoe, aneuk Abu Jahal nyan. Icok lé inong imat bak jaroe, imè ukeue Nabi. Imè ukeue Nabi. Nyan na kiban sikap Rasulullah. Pakon jeuet contoh buat Allah. Nabi teungoh geuduek ngon sahabat, geukalon di Ikrimah teungoh jak, nyang poh wali Nabi teungoh nyang pri-pri asoe-asoe ikut. Watée ka toe ngon Nabi, geubeudôh Nabi. Ya. Geubeudôh peumulia. Apakah ada orang lain yang begini? Ya? Dalam praktek akhlak mereka. Geubeudôh. Watée geubeudôh sahabat payah beudôh lah. Geupeumulia masa Nabi ka geubeudôh ureueng nyang geuadu. Geubeudôh ureueng nyan mandum putra keu lé Nabi. Ban ka toe awak nyan, peue kheun lé Nabi, "Selamat datang muhajir yang telah kembali." Sempat geukheun muhajir lé Nabi, sabab ka sempat hijrah. Bak ureueng hijrah nyan kheun muhajir. Malée teusipu malu Ikrimah. Ijak jok ukeue Nabi tu. "Maafkan kami, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, lôn tuan meurumpok ngon droen ingin mengikrarkan syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah." Jadi Islam nyoe jaya tu dengan sentuhan lemah lembutnya perangai Rasulullah, sehingga ureueng berbondong-bondong memasuki agama Allah Subhanahu wa Taala. Maka geupujoelah akhlak Nabi lé Allah bahwa gata geutak kai nyan watée han geubalah awak-awak Taif, irong Nabi geulakée balah lé malaikat, bék geupeugah, "Meudoa Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, neupeutuyok kaum lôn. Hana ituri lôn, hana iteupeue, ya Allah. Ha, walaupun ka ilét lôn, dirong lôn, diusé lôn, hana peue-peue. Hai tem iman awaknyan, aneuk awaknyan, hai tem aneuk awaknyan, saboh saat mungkin cucu-cucu mereka. Nyang maka geukheun lé Allah Subhanahu wa Taala, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sesungguhnya gata Muhammad gét that akhlak. Jadi agung that akhlak Nabi. Bapak Ibu yang berbahagia, demikian. Mudah-mudahan ada manfaat ulôn dan kepada geutanyoe. Jika ada salah dan silap, nyoe adalah penyampaian yang teubiet dari seorang manusia biasa yang tidak luput daripada segala kekurangan. Namun yang beutôi yang teubiet dari abah lôn nyoe, nyan adalah sumber kebenaran daripada Allah yang Maha Kuasa. Mudah-mudahan menjadi pelajaran bagi kita yang orang nyoe. Oh, doa tu kan? Doa ju. Meunyo meunan tameudoa bèk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.